11:30ta somoio. Aiphugo inoni battery kama phung 11ta somoio office ni borok phone khai kon phung sika, hwnkhe phone khai kon khe phaika, phaina phimani borok nungya, battery kwrwi khulukjak Jio tower ni. Wngkha? O North Dumasara, tai sanai Kitingpurno parani kaisa Jio tower tongo, naidi Jio tower. O Jio tower dini battery je tower naikani khainai rok bok samani wngkha thanai bisi bani sario battery kamago tinta battery, battery thaisa thaisa se 50 kg hinkhe 1.5 quintal mal obo kamago sago. Hinkhe khe chwng tabok oro thangwi nainai bobo hai khe kama tama bobo hai ong. Battery bai khe kama kha, bai khe tamo wngkha chwng tabok oro tower yaphango thangwi tongo, nai tongdi. Phaidi. Je tower naikani samani wngkha, ino wngkha, o je manwi kama phugo ino kaisa jabra phuyui, jabra phuyui ino achugwi duty khai tong phung, mono phunuk phaidi, bethai chak phaidi. He mele in jaga go, in jaga kaisa achugwi tongo jabra phuyui hini sago, hinkhe tabok chwng tower thanai. Nono pura sama khe phunuknai tabok, bobo hai khe tama hai kama kha. Naidi nok khanai mankhanai no tamo hai kutugwi tong current. Obo se oroni tower ni battery kama phung. Phaidi samago. Ino chak phaidi ino. Imo wngkha current box, naidi ino tar bai se khajak, oro kono tala kwrwi hinwi sago, ino nije naikani borok, hwnkha hwnkhe o saka bo tala kwrwi hinwi sago do, hwnkhe tabok to tala nungkha o bole tala rojak. Egera jata phai phunuk paigera. Ijang phai, ijang phai. Hwnkhe naidi omo hai khe kirisinsa manwi o aswk kuchuk obono. Tabok chini parani charai kaisa kaisa 30 hoite 35 kg kanai tin jona bongno dosa roi tongkha hinwi battery lago hinwi. Hwnkhe o sakani box di o battery. Tinta battery office ni borok sapong battery thaisa thaisa se 50 kg kago hinwi. Hwnkhe 50 kg pojano bok o cherok kaisa borok se 50 kg kaya. Hwnkhe bok 50 kg pojano kariwi twi kha khalmano ba 2-3 minute bisingo bongno dosa roi tongkha tabok ini je tower naikani rok. O sakani. Hwnkhe ino CC camera tongo hino office ni borok sapong, office ni borok sakon pong, horni 11ta somoio tower o borok manwi romwi tongkha, thainai khe di hini sakon pong. Hwnkha hwnkhe bok phaimani loge loge no nungkha pong mo bo chak jang camera chak. Imo khula hwnkha in ger khula, o sakani obo khula battery tinta kwrwi, haikhe nungphaikha pong o sari no. Hwnkhe oboni kudur tonghai charai maktham phaioi bongno, bok lamba tok phaimani lamba tok bongno dosa roi tongha tabok. Oboni bai bejal oboni bagwi tabok ang phaijaknai di, o tower rok tisai phunukdi. Waisa pura phunuk. Khe naidi. Obo hai jaga bok ki laidi mano ba cherok ang o cherok no bo je kaisa no nokno phunugo no besik tor naidi bongni ojon bwswk kanai joto jeng gurai phunuk pai. Chagai phunuk joto. He mohai jaga go jaimara borok. Jaimara borok mohai jaga go kisa misa sijak nungjak borok ya hinkhe oroni battery no kari lamaya tinta battery. Thaisa thaisa se 50 kg kaphang office ni borok samani hinkhe obo hai battery no ki kari lamano cherok. Jibono lamaya tabok cherok no dosa roi tongkha. Oboni bagwi ang tei phaijak je ini naikani bai bo ang kok salainai. Hinkhe office ni borok bono call khai kono hino bingo tower ni manwi borok romwi tongkha naidi hino office ni borok sakono hino. Hinkhe o office bai bo ang kok salainai. O video footage, CCTV video footage totwi tong obo ang lakhonai nai hino seresta khaino bokto sai maya chwng twi elekani borok bole chwng sai mannai. Bobo hai sobo bo oboni bagwi tabuk chwng ino phaijak nongno phunuknani bagwi o sakar se phunukdi direct. Oste khe phunuk do. Oste khe phunuk hwnkhe naidi joto poriskar khe tisaila. Oste khe sokolai oste khe tisai phunuk joto. Ijang chaksi. Hingke jang mano ID current. Obo abo hai jaga go se o tower ni manwi no khogwi lago hinwi sai tongkha, hingke o cherok no bang je kaisa kusu nokno phunugo no baisuk tor naidi. Mo hai jaga go battery khoi lamani twi borok doi na borok ya. O kasan manwi no box, o bwle box je kalok khe nungnai, naidi, jumroi phunuknang. Oro khai battery tinta dajak phung, oroni karioi laphung. Hingke mo basuk chugui tong naidi. 6 phut hoite, 6 phut, 10 phut chuguno, oroni battery no. Kari lago thaisa thaisa se 50 kg kaphung hwnkhe tinta battery ni 1.5 quintal o cherok no lago hinwi dosarai tongkha. Taboni bagwi ang taboni phaijak naidi current rok. Tini kono tala kwrwi, oro simi tala tongo. Tei o je naikani borok bai bo ang salainai nai tongdi. Naidi tower aswk kuchuk, Jio tower, North Dumasara Kitingpurno parani Jio tower oroni bete. Horo bwswk hwnkhe mung 11:30ta somoio. Aiphugo inoni battery kama phung 11ta somoio office ni borok phone khai kon phung sika, hwnkhe phone khai kon khe phaikha, phainai hwnmani borok nungya, battery kwrwi khulukjak i Jio tower ni, hwnkhe oroni kudur tongkha, i cherok phaikha, phaikha hwnkhe tabuk bongno dosarai tongkha, nok koita somoi phai ojang sakani? Chwng ojangni 10:30, chwng ojangni 10:30, 11ta somoi no khulu. 11ta somoio? Koita baje ino sokphaimani? Siya. Siya no? Naijakya no tei? Naijakya. Ino sokphai pho tei naijak doi? Aha. Siya. Oroni phaimani simi 11ta? To, hwnkhe naidi, khapangni takhukrok bukhukrok, i cherok chaloknwi ar kaisa to phunukliya, i chaloknwi no. Bongni kaisa kaisa ni ojon se 30 hoite 35 kg se wngnai. Hwnkhe bo khe 50 kg pojano kaisa kaisa pharukung balai tinta battery. Hwnkhe battery thaisa thaisa 50 kg hwnkhe 1.5 quintal malo bo khe twi khalma naidoi naidi gam khe, gam khe chakai phunuk khun garo bongno. Bo khe twi balai khalma naidoi ba naidi. Bongni ojon se 30 hoite 35 se. Hwnkhe bongno tabuk dosa rwgwi tongkha, tei oboni bagwi tabuk bejal. Hwnkhe chwng tabuk je o tower naikani bai bo chwng kok salainai, joto kisu office ni borok call khai kono hino CCTV camera go nungwi tongkha, tower rok borok phai tongo, manwi romwi tongo hinwi sakoni se bok phaiwi naiphaimani kudur tongkhai morok chalok tham phaikha pong, hwnkhe bongno dosa rwi tongkha tabuk. Oboni bagwi. Hwnkhe kok khe aswk se hambai jotono. I lama twi khe phaio bok ojang Dumasara tani function chagwi phailaimani, hwnkhe bok tabuk dosa manjai tongkha. Lama twi bok thanjanai bongni lama ba.